En el antiguo reino de Eldoria, el viento era más que una simple brisa. Era un mensajero, que llevaba historias de una generación a la siguiente. Algunos cuentos se cantaban alegremente alrededor de hogueras crepitantes, mientras que otros se susurraban en voz baja, escondidos en las sombras de la memoria. El viento conocía cada secreto, cada pena y cada esperanza que flotaba por la tierra, tejiéndolos en la propia esencia del reino. En un rincón olvidado de este vasto reino, anidado entre colinas onduladas y bosques antiguos, se alzaba un pequeño pueblo inalterado por el tiempo. Aquí, Elara vivía tranquilamente, sus días marcados por la rutina, y sus ojos ensombrecidos por un secreto que no se atrevía a compartir. Se movía por la vida con una gracia delicada, cuidando su jardín y su hogar, siempre vigilante, siempre escuchando los susurros del viento. Su hijo, Finn, era la luz de su mundo, un niño cuya risa brillaba como la luz del sol en el rocío de la mañana. Su alegría era contagiosa, su curiosidad ilimitada, y su presencia llenaba su humilde cabaña de calidez y esperanza. Para Elara, Finn era tanto una bendición como un recordatorio de todo lo que había perdido. Para los aldeanos, Finn era solo otro niño campesino, persiguiendo gallinas por patios embarrados y soñando con castillos lejanos encaramados en colinas brumosas. Jugaba con los otros niños, su imaginación volando mucho más allá de los límites de su pequeño mundo. Sin embargo, bajo su exterior juguetón, había una fuerza tranquila, un sentido del destino que ni siquiera él entendía. Pero Finn era más de lo que aparentaba. Sin que él lo supiera, sangre real corría por sus venas, un legado oculto para todos excepto para su madre. La más tenue sombra de una corona parecía seguirlo, visible solo para aquellos que miraban con suficiente atención. Elara guardaba esta verdad con fiereza, sabiendo que el descubrimiento les traería peligro a ambos. Elara veía a su hijo crecer, el orgullo y el miedo luchando en su corazón con cada día que pasaba. Veía en él el coraje de su padre y la inocencia de la juventud, y se preguntaba cuánto tiempo podría mantenerlo a salvo del mundo más allá de su aldea. Construyó una vida de silencio y cautela, echando las cortinas contra miradas indiscretas y cerrando las puertas contra el pasado. Cada gesto, cada palabra, era elegida con cuidado, como si un movimiento en falso pudiera romper la frágil paz que había creado. Por la noche, cuando el mundo estaba en silencio, y Finn dormía profundamente, Elara se sentaba junto a su cama, la luz de las velas parpadeando sobre su rostro pacífico. En esos momentos, los recuerdos inundaban su mente. Recuerdos de un amor una vez apreciado, de un marido perdido por los designios del destino y de la dolorosa elección de mantener oculta la herencia de su hijo. El dolor de la pérdida se mezclaba con la esperanza de que, algún día, Finn pudiera conocer la verdad. A veces Finn le preguntaba por su padre, con los ojos muy abiertos por la curiosidad inocente. Elara ofrecía mentiras amables, tejiendo historias de tierras lejanas y valientes hazañas. Su voz firme incluso cuando su corazón temblaba. Anhelaba contárselo todo, pero el miedo le ataba la lengua. Cada noche, Elara se arrodillaba junto a su cama, susurrando oraciones en la oscuridad. Rezaba para que la verdad permaneciera oculta, para que los vientos del destino no llevaran su secreto a quienes lo usarían en su contra. Sin embargo, en el fondo, sabía que algunos secretos son demasiado poderosos para permanecer enterrados para siempre. Sus días transcurrían tranquilamente, marcados por alegrías sencillas, y el peso siempre presente del pasado. Cada comida compartida, cada toque suave, era un recordatorio del amor que los unía, y del peligro que acechaba justo más allá del horizonte. Y así, mientras el viento del amanecer barría el pueblo, llevando consigo los susurros del pasado, Elara se paró en su puerta, con la mirada fija en el horizonte. Su secreto permanecía sin decir, al menos por ahora, pero el viento parecía prometer que, un día, todas las verdades serían reveladas. Años antes, Elara era una sirvienta en el Palacio Real del Reino, un mundo de piedra, seda y secretos. Se movía sigilosamente por los grandes salones, sus pasos resonando en los fríos suelos de mármol, siempre con cuidado de pasar desapercibida entre la nobleza. Sin embargo, bajo su humilde apariencia, Elara tenía un espíritu tan brillante como el sol de la mañana, y una bondad que calentaba incluso los rincones más fríos del palacio. El rey Alaric, agobiado por su corona, notó su calidez en una corte fría. El peso de sus responsabilidades a menudo lo dejaba agotado, rodeado de consejeros que hablaban en acertijos y cortesanos que sonreían con dagas ocultas. En Elara, vio honestidad y esperanza, una luz rara en un mundo nublado por la ambición. Su amor comenzó en momentos robados, una mirada a través de una habitación llena de gente, una palabra amable intercambiada al pasar, una sola rosa dejada en su escritorio como un mensaje silencioso. Cada pequeño gesto era un hilo que unía sus corazones en secreto. En rincones escondidos, encontraron paz,
compartiendo sueños y miedos que ninguno se atrevía a decir en voz alta en otro lugar. El palacio, con sus infinitos corredores y ojos vigilantes, se convirtió en su laberinto, pero también en su santuario. Su amor era una rebelión, pura y secreta, pero peligrosa. Cada toque, cada promesa susurrada, era un riesgo, un desafío a las reglas que regían sus vidas. Sin embargo, la emoción del secreto solo profundizó su vínculo. El rey y la sirvienta, unidos por una promesa susurrada en la oscuridad, juraron protegerse mutuamente sin importar el coste. En la quietud de la noche, soñaron con un mundo donde el amor no estuviera prohibido, donde un rey pudiera elegir su corazón antes que su corona. La felicidad los volvió descuidados. Su afecto se hizo visible. Una sonrisa prolongada, una mano sostenida un momento demasiado largo, pequeños deslices que no pasaron desapercibidos para quienes se alimentaban de los chismes del palacio. Soñaron con un futuro juntos, por imposible que pareciera. Bajo las estrellas, imaginaron una vida más allá de los muros del Palacio del Reino, donde el amor no fuera un secreto que ocultar, sino una alegría que celebrar. Pero los celos se pudrieron en las sombras del palacio. Los susurros se hicieron más fuertes, y las miradas sospechosas siguieron cada uno de sus movimientos. La corte, siempre hambrienta de escándalos, comenzó a rodearlos como lobos. Ojos envidiosos observaban, tramando separarlos. Algunos veían a Elara como una amenaza para sus propias ambiciones, otros resentían la felicidad del rey, creyendo que debilitaba su gobierno. Su secreto, antes un santuario, se convirtió en un objetivo. Los muros que habían protegido su amor ahora resonaban con rumores y traiciones, y cada sombra parecía esconder un espía. Los muros del Palacio del Reino se cerraron, y el peligro se acercó cada vez más. Elara y Alaric sintieron el peso de cada mirada, la amenaza en cada conversación susurrada. El amor, por muy verdadero que fuera, no podía permanecer oculto para siempre. La tormenta se acercaba, y con ella, una prueba de coraje, lealtad y la fuerza de sus corazones. Lord Valerio, el ambicioso primo del rey, vio el romance prohibido como un arma. Él y sus aliados observaron, esperando una oportunidad para atacar. Cuando se enteraron de que Elara estaba embarazada, su plan se encendió. Un heredero secreto amenazaba el orden del reino. Antes de que Elara pudiera decírselo a Alaric, los conspiradores actuaron. Los guardias se la llevaron arrastrando por la noche, sus súplicas resonando en pasillos vacíos. Mintieron, diciendo que el rey la había echado. Exiliada y amenazada, Elara desapareció, con el corazón roto y sola. Ella creyó que Alaric la había abandonado. En un pueblo lejano, dio a luz a Finn, prometiendo protegerlo de la crueldad del mundo. Su amor se convirtió en un escudo, su secreto en una carga. El pasado quedó encerrado, pero su sombra persistía. La única esperanza de Elara era mantener a Finn a salvo, sin importar el costo. En Eldoria, Elara se construyó una vida tranquila, trabajando sin descanso para mantener a Finn. Le entregó todo su amor, creando un mundo seguro lejos de las sombras del palacio. Finn creció feliz, sin darse cuenta de la tristeza detrás de los ojos de su madre. Él aceptó su historia de un padre perdido en un viaje lejano. Elara le enseñó amabilidad y valentía, criando a un niño con un corazón de rey. Los aldeanos solo veían a una madre devota y a su hijo, sin sospechar nunca la verdad. Elara creía que su secreto estaba a salvo, escondido en los tranquilos ritmos de la vida del pueblo. Pasaron los años, pero el rey Alaric nunca olvidó a Elara. Regresó para encontrarla ausente, engañado por las mentiras de traición y avaricia de Valerius. La pena le endureció el corazón, gobernó sin alegría. Pero los secretos siempre salen a la luz. En su lecho de muerte, Sir Kael, un conspirador arrepentido, le confesó todo al rey. Reveló el complot, la traición de Valerius, y la verdad, Elara había estado embarazada. «Tienes un hijo», susurró Kael, destrozando el mundo de Alaric. La pena del rey se convirtió en rabia, arrepentimiento y esperanza. Elara no lo había abandonado, había sido secuestrada. Los años de soledad se habían construido sobre mentiras. Ahora, un solo pensamiento lo consumía. Tenía un hijo, en algún lugar del reino. La búsqueda debía comenzar. Alaric no descansaría hasta encontrarlos. La verdad exigía ser liberada. La esperanza de un padre renació. La furia de Alaric arrasó la corte de Kingdom_Name. Se enfrentó a Valerius, exponiendo la traición con la confesión de Kael. La justicia fue rápida. Los conspiradores fueron despojados de su poder y arrojados a los calabozos. El rey se centró en encontrar a Elara y a su hijo. Caballeros leales peinaron Kingdom_Name, siguiendo débiles rastros y viejos recuerdos. La búsqueda fue larga y desesperada. La esperanza parpadeaba con cada pista falsa. Por fin, un mercader recordó a una mujer con ojos tristes en New_Town_Name, sola y embarazada.
La descripción encajaba, la esperanza resurgió. Alaric sabía que este viaje era solo suyo. Disfrazado de viajero, partió hacia el pueblo, con el corazón latiéndole de anticipación. El pasado le llamaba a casa. La lluvia caía suavemente, una cortina delicada entre el mundo y la pequeña cabaña al borde del bosque. Cada gota parecía hacerse eco del ritmo pesado e incierto del corazón de Alaric, mientras se acercaba, con la capa ya empapada. El bosque a su alrededor estaba en silencio, como si contuviera la respiración por lo que estaba a punto de suceder. Alaric se detuvo en el umbral, con la mano levantada pero incierta, los recuerdos de años perdidos y palabras no dichas arremolinándose en su mente. Antes de que pudiera reunir el valor para llamar, la puerta se abrió desde dentro, como si la propia cabaña lo hubiera estado esperando. En la puerta estaba Finn, un joven cuyos ojos cautelosos mostraban tanto sospecha como esperanza. Sus rasgos, que recordaban inconfundiblemente tanto a su madre como al desconocido que tenía delante, revelaban un linaje que nunca había entendido del todo. Entonces apareció Elara, su presencia llenó la puerta. Sus ojos se encontraron con los de Alaric, y en ese instante, el tiempo pareció detenerse. Los años separados, el dolor y la añoranza, todo quedó suspendido en el aire cargado entre ellos. El reconocimiento brilló primero, luego el asombro, y finalmente el viejo dolor que ninguno de los dos había soltado de verdad. La tormenta de fuera no era nada comparada con la tormenta de emociones de dentro. Me mintieron, susurró Alaric, con la voz ronca de arrepentimiento. Todos estos años nunca dejé de amarte. Busqué, esperé, incluso cuando la esperanza parecía una tontería. Las lágrimas se mezclaron con la lluvia, difuminando las líneas entre la tristeza y el alivio. La verdad, dicha por fin, destrozó los muros construidos por años de malentendidos y pena. En ese momento, Elara se dio cuenta de la profundidad del engaño que los había mantenido separados. No había sido abandonada, sino robada, su vida reescrita por las decisiones de otros. Alaric se volvió hacia Finn, con la voz temblorosa de emoción. «Soy tu padre», confesó, con las palabras cargadas de tristeza y esperanza. «Siento mucho todos los años perdidos por la verdad que se te ocultó». Finn permaneció en silencio, la verdad se posó sobre él como la lluvia, fría, impactante, pero de alguna manera purificadora. Las piezas de su vida, antes dispersas, comenzaron a encajar por fin. En ese momento empapado por la lluvia, una familia rota por las mentiras volvió a unirse. El abrazo que compartieron fue tanto una disculpa como una promesa, un voto silencioso de no soltarse nunca más. El pasado, con todo su dolor, fue finalmente perdonado. El futuro seguía siendo incierto, pero por primera vez en años, se sentía brillante, lleno de esperanza y posibilidades. El amor, una vez perdido y ahora encontrado, los unía de nuevo. Era algo frágil y precioso, pero era suyo. El largo viaje del rey de Kingdom_Name, marcado por el sacrificio, la añoranza y la esperanza, finalmente lo había llevado a casa, no a un trono, sino a la familia que siempre había anhelado. Y mientras el secreto era finalmente revelado, la cabaña brillaba con un nuevo calor. Afuera, la lluvia amainaba, y adentro, una familia, una vez destrozada, comenzaba a sanar, finalmente juntos. El viaje a la capital pareció un sueño para Finn y Elara. Alaric cabalgó junto a su hijo, no como rey, sino como padre. Las cargas de Elara se disiparon, reemplazadas por la esperanza y la curación. Su llegada al palacio asombró a la corte. Alaric ignoró los susurros, llevando a Elara y Finn como familia al ala real. En una gran asamblea, reveló la verdad. Finn, su hijo, era el heredero legítimo. La tradición se hizo añicos, pero nadie se atrevió a desafiar la determinación del rey. Finn se erguía, transformado de chico de pueblo a príncipe. Elara, antes sirvienta, ahora estaba al lado del rey. La familia real renació, unida por el amor y la verdad. Una nueva era comenzó para Kingdom Name. El reino observaba, incierto pero esperanzado. El secreto se había convertido en un legado. La historia del príncipe campesino inspiró asombro y esperanza en toda Eldoria. Finn, que una vez fue un chico de pueblo, se convirtió en un puente entre la corona y la gente común. La sabiduría de Elara moldeó el gobierno del rey. Su compasión llegó a cada rincón del reino. Finn aceptó su destino, sin olvidar nunca sus humildes raíces. Escuchó a la gente, ganándose su amor como un príncipe del pueblo. La historia de Alaric, Elara y Finn se convirtió en leyenda, un testimonio de la resistencia del amor. Su legado no fue solo sangre real, sino bondad y justicia. El reino cambió, unido por el coraje de una familia. El secreto que una vez trajo dolor se convirtió en la esperanza más brillante de Eldoria. Al final, el amor demostró ser más fuerte que cualquier corona.
Si te gustó esta historia, no olvides suscribirte, darle like y ver más videos de nuestro canal para descubrir más leyendas y aventuras. Hasta la próxima.